Khasincokolele ke usukela kusasa ukuza kwenu eKomani, uhambo lwenu belunjani and zeziphi indawo esele ninyathele kuzo? Sisukile kusasa ekuseni ngo-7 elalini. Senjenjeya ke ukuze Queenstown. Saqala eTwiza phaa, bawubukela phaya bebona indlela yokwenziwa kwe-drink. Begqitha kwezaa mashinari phaya, bebona uproseswa kweebhotile nokwenziwa kwayo, kugalelwa idrinki igqithe iyophuma ibe yi-product ekugqibeleni. Saphuma ke apho after i-hour and a half sihleli kakhulu senjenjeya ke ukuya emuseum apha eKomani. Nalapho ke abantwana ke babukela bebona izilwanyana, bebona izinto ebebekade bezibona emifanekisweni, ngoku bezibona bezijongile. Abanye ke kukhona abafumana ixesha loba bakhe babe kufutshane kwezi zinto, basoloko bezifunda ezincwadini. Senjenjeya ke kwakhona ukuya e-airport. Kukhona iKomani airport ndingayazi kwamna, bendiyiva nje but ndakhe ndiyofika namhlanje nabantwana bam. Sofika singootishala ke abahlanu nabazali abayi-2. Sakhe sajikeleza ke phaa kulaa airport, though bezingekho ke ii-planes kodwa zikhona ezimileyo. Sabona phaa uba ikhona i-airport eKomani. Ukuba ke ngoku siphume size apha kweli ziko losasazo iRadio Vukani. Okay ke, siyabulela mem. Ndiyafuna kuva ke qabaqaba nje ngesikolo ke iStoneycroft esi. Siperforme njani kulo nyaka, especially le grade uhamba nayo? Siku-term 4. Siku-term 4 ngoku. Le lot ka-grade 7 kulo nyaka. From term 1 ngabantwana abayi-15 aba ndishiye loo ndawo. Bazimisela kakhulu ezifundweni zabo. Bayazinikela, bayafunda and i-performance yabo intle kakhulu so far because ngoku siya kwi-final. Now ke sinethemba, siqinisekile uba bazophumela because bayilot ezimisele kakhulu. Baparticipate kwii-activities ezininzi. Spelling bee beparticipata nakwi-maths quiz nakwi-NS quiz esikolweni. So bemisa igama lesikolo ke phambili, and laa nto ke ibonakalisa into yokokuba kuyasetyenzwa. Ewe sisikolo esincinci, asinootishala abaninzi but abantwana sibakhipha bebhisi all the time. Enkosi msasazi. Okokugqibela nje mem, ni-ready for i-final exams okanye zikhona izinto nje ezingamaginqiginqa nijongene nazo? So far sisa-catch up ke ngoku i-final touches. Si-ready for i-exam. Abantwana ngoku siyabafundisa okokugqibela. In fact ngoku sesirivayisa for uba bezawubhala from i-10th le kaNovemba. Baredi ke abantwana. Kunjalo nje ke sifuna bepase bonke bayi-15 kuphela. Sifuna bepase bonke and kuza kwenzeka because bebeqhuba kakuhle apha enyakeni. Nkosi kakhulu. Okay. Mem, khandinike ababini obathembileyo nje bafana babulise nabo bathi bake babulisa ereyidweni ngalo suku lwanamhlanje. Mphulaphula, sincokola ke nabafundi beStoneycroft kunye nootishala babo senior primary school yase-Lady Frele. Nendicinga into yoba ke ngoku sawukhangela ke kubafundi kukuzichaza nje igama kwakunye negrade yakho then ke selusitsho uba uhlala ndawoni eLady Frele. Molo mntanam, kunjani? Msasazi. Ya, ndicela uchazela abaphulaphuli ungubani, ufunda ugrade bani, ithini iminyaka yakho? Igama lam ndinguNgawethu Rhubu, ndifuna ugrade 7. Ndihlala eTrust Village under iLady Frere. Okay, xa umdala ufuna ukuba yintoni mntanam? Xa ndimdala ndihlalela ukuba ngudokta, msasazi. Oh bethuna, alright, nkosi kakhulu. Owesibini? Molweni msasazi. Igama lam ndinguAthenkosi Mzembe, ndina-13 years old, ndifuna ugrade 7, ndihlala kule ndawo yaseCacadu eTrust Village. Wena ufuna uba yintoni xa umdala? Naxa ndimdala ndifundela uba yi-archaeologist. Oh yeah, uyafuna ukucacisela umphulaphula ongayaziyo yintoni yona? I-archaeologist ngaba bantu bafunda ngeento zakudala, abantu amathambo abantu, bezinjalo, mhlawumbi uNelson Mandela, into ezinjalo. Okay,
Nkosi kakhulu ke mntanam. Nikumem siyivale. Ndiyabulela kakhulu nabanye ke balufumana ithuba. Ndiyathemba ke mem bazawunithatha ke abasasazi bevukani banijikelezise ke istudio sonke benibonisa ubuxhakaxhaka ke beradio bunjani na. Ungabulisa ke mem ukhwaze namagama wootitshala ohamba nabo nje siyivale. Mandibulise kwakhona Nkosi Msasazi, ndibulise kubazali baseTrust, ndibulise kwi-SGB yam, qala kutata uchairperson wam, utata uMabhanti, utata uZondani, utata uMadonono, utata uMahlombe, umama Awu. Ndihamba ke mna ke apha noSisibulelwa Photho, omnye we-SGBs. Ndihamba umzali uNomfefe Mliswa, ndihambe kunye notishala, utishala uSpeti, utishala uHolani Zukisa, notishalakazi uEsethu Gebenga, uprincipal uthethayo uMiss Phatheka Binase. Enkosi Msasazi. Nkosi kakhulu, siyabulela ngexesha lenu. Nihambe kakuhle nigqibezele uhambo lwenu nikhuselekile. Siyabulela kakhulu unqununu yesikolo iStoneycroft. Sininqwenelela ke impumelelo kwi-final exams. Ndiyava ingathi ke zikhona izikolo ziliqela eledifre eziquqisayo xa kufikwa ke kwi-results. So nixhathise nani. Kanjalo nakanjani. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu umphulaphuli, siyabulela ngenxa yokuxinana ke abanye abakwazanga uvela ekhamereni, ootishala ahamba nabo ke phaa ke principal. Nkosi kakhulu, masambe mphulaphuli sigqibezele ukubuya kwethu sikhangela abaphulaphuli bathini phaa kwixesha lemibuliso. Sitshilo sathi ke singenile apha ke kwimudi yempelaveki.